cav yuav tuaj nceb tsis txog coj mus tsau dej rau nram kwj ha. Lo lus no ib txwm keeb peb puav leej hnov los lawm. Kuj nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nej soj qab taug lw kuv. Hnub no raws li kuv hais lo lus ntawd ntaus nqe tau tias ib tug tib neeg twg yuav zoo tau, tej zaum kuj tsis txog hais tias yuav tsum muaj tus txhawb nqa. Tab sis hnub no kuv yuav muaj ib txoj kab teg coj los qhia rau peb hais txog kab teg pab los yog kab teg txhawb nqa. Xws li koj niam koj txiv pab koj, tej txheeb tej ze pab koj, tus hlob tus yau pab koj, tsis tas li tej dab tej qhua Vajtswv Yawmsaub pab koj. Tus tib neeg yuav muaj cov kab teg coj koj mus txoj kev li kuv hais li no, nws yuav tsum zoo li cas? Hnub no kuv thiaj xav muab coj los qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws uas nej nyiam saib kawm saib kab teg ntawm kuv. Li ntawd kuv kuj yuav hais tias yog ob xyoos no peb ua neej yog tias leej twg muaj niam muaj txiv pab los yog leej twg muaj kev phooj kev ywg dav, tus ntawd yeej mus tau deb zog. Ces kuv thiaj muab coj los qhia rau hauv no hais tias yog leej twg muaj cov kab teg zoo li no tej zaum yog ib tug uas kuj tshauj di los lav kim los yog nws kuj hmoov zoo kawg nkaus li lawm thiab. Yog li ntawd txog peb mus saib no yog ib txoj kab teg nws hais txog kev ua neej los yog txoj dub no na. Txoj dub no kab teg ua neej, kab teg txoj sia tej ntawd na. Yog li ntawd thiaj muab kos li no, peb cov tes li kuv hais nej muaj ob hom na, ib hom mas yog uas cov txoj kab teg lub hlwb lub siab los yog nws xav cas ua li ntawd zoo no, ib hom mas yog nrug li no thiab muaj txoj no. Tab sis muaj yam hom thib peb yog lub hlwb kev xav ib hom zoo li no. Ces kuv muab hais ua kev kawm rau peb sawv daws. Yog li ntawd zaum no yuav mus qhia txog hais tias koj yuav paub tau li cas hais tias yus txoj kab teg no muaj tib neeg pab yus, los yus txoj kab teg no muaj poj yawm txwv koob los yog muaj Vajtswv Yawmsaub coj los tsom kwm saib xyuas yus, los yog muaj leej twg pub nyiaj pub txiaj los muaj leej twg muab vaj muab tsev los muab dab tsi rau yus. Yog koj muaj cov kab teg raws li kuv hais ntawm no no ces tej zaum thiaj qhia tau hais tias muaj tib neeg pab yus txhawb yus ua neej na. Ua ntej no kuv coj peb mus saib rau sab xis no nws muaj cov kab teg nkaus sab xis no pom tseeb me ntsis. Yog hais tias koj muaj ib txoj kab teg, kuv txoj daj daj no na, txoj daj li no, zoo li no, npuab koj txoj no, nws qhia tau hais tias tej zaum nws muaj yus tej laus xws li yus niam yus txiv, xws li hais tias yog yus tej dab tej qhua los yog tej tub tej ntxhais, yus lub khaub khuam, tsis hais tus nyob tus tuag tus ploj lawm los yog tus tseem hlob tus yau nyob ntawm yus los yuav pab yus no na. Yog koj muaj txoj kab teg sab no kuj ib yam thiab, sab laug los ib yam thiab no na. Tsis tas li ntawd, txoj thib ob lawm, yog ib txoj nws kuj qhia tau tias pab yus. Yog koj muaj ib txoj kab teg me nyob li no nrog koj txoj kab teg lub neej txoj sia ob sab ub si li no, nws qhia tau hais tias tej zaum koj kuj muaj tib neeg saib xyuas koj, tsom kwm koj los yog tib neeg raug hnyav koj tej ntawd na. Ces qhov no yog kab teg pab, tej zaum lawv kuj txog ib qeb lawv yuav muab nyiaj muab txiaj los yog lawv yuav muab koob muab hmoov los yog lawv yuav muab tej yam khoom koj xav tsis txog ntau dua qhov koj siab xav ntawd rau koj no. Txoj kab teg no nws qhia tau li ntawd. Nws kuj muaj ob peb txoj uas yuav tshwm sim thiab khwv li yam txoj no, txoj uas yog koj muaj txoj kab teg nyob ntawm lub qab txoj kab teg no, ntaus nqe tau hais tias koj kuj yuav tau niam txiv kauv tes kauv taw, koj kuj yuav tau niam txiv kev pab tej ntawd ntawm koj thiab kuj yuav ua rau koj neej nce ib qeb thiab. Txoj kab teg zoo no na, nyob tau qhov no kiag. Tshuav ib txog ob sab, kuv sau ob sab, muaj ob hom kab teg tej zaum ib yam xwb. Tshuav ib txog thiab yog ib txog zoo li no, nej pom tej txog zoo li no, yog nej cov tes, nej txhais tes na, mas ntaus nqe tias muaj tus pab. Tsis tas li, tseem tshuav tej txoj zoo li txoj uas kuv kos liab liab ntawm no thiab. Tej txoj no kuj qhia tau hais tias muaj pab tab sis los ntawm tus yau, hnub nyoog yau rau koj tsis hais sab twg li, koj pom kab thej los txiav rau qhov no ces muaj tib neeg pab koj tsis txhawj kev ua neej tus hlob tus yau. Yog tias tus yau, yog tias sab saum no lawm ntawm nqe tias tus hlob pab koj, kab thej koj pom zoo nkaus li kab thej los sib ua tswg li no es ob txoj kab thej sib tshuam los yog sib nraus los yog sib caij thiab tsis kuj xij es nws nyob rau thaj tsam no na. Ces koj ntsia hais tias yog kab thej pab koj ua neej lawm. Yog koj muaj cov kab thej no lub sij hawm koj tiv tes tiv taw los yog koj nyob koj kuj muaj tib neeg pab cev tes los pab koj thiab, ces los koj ua neej tau na yom. Yog leej twg muaj cov kab thej li no kuj tso siab tau tias yus lub neej muaj chaw mus chaw los chaw rau lawm. Tsis tas li tseem tshuav uas ib txog uas yuav tseem ceeb hais txog kev khwv nyiaj khwv txiaj tej ntawd. Yog tias koj muaj ib txoj kab thej los kiag, muab sau hais tias los kiag ntawm, los kiag li no, txoj liab no na, los kiag no lawm, ntaus nqe tau hais tias lawv yuav pab nyiaj pab txiaj rau koj thiab, pab nyiaj tiag tiag li, pab tsis tu ncua li no yom. Los yog hais tias koj muaj ib txoj kab thej los nram no los kuj xij nce tiv tes ua nrab no, ntaus nqe tias muaj tib neeg pab nyiaj pab txiaj rau koj thiab tsis tu ncua li thiab. Los yog tias lawv pab kev muab hauj lwm rau koj ua yooj yim los yog lawv pab txhawb nqa koj mus rau phab nyiaj txiag tej ntawd. Ces yog peb paub hais tias kev txhawb nqa nws muaj ntau yam ntau tsav yuav txhawb nqa yus ib tug tib neeg twg no ces thaum no nws yuav hais txog kev txhawb nqa tej yam xws li hais tias kev muaj suab muaj npe kuj ib yam thiab. Yog tias koj muaj ib txoj kab thej sawv ntawm kab thej roob txwj nkawm no tav ncaj qha los li no, nws ntaus nqe tau tias koj tus txij nkawm yuav pab koj ua neej zoo, yuav muaj suab muaj npe, muaj suab muaj npe, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj hom phiaj hauv lub neej thiab. Yog koj muaj txoj kab thej sab saum no special, los txoj kab thej tshwj xeeb saum no, thiab yog cov roob no nws qhia tau tias nws muaj kev lag luam rau koj, muaj kev hlub kev tshua, muaj suab npe rau koj, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj lub neej vam khom khov kho rau koj, muaj lub hom phiaj rau kev ua neej rau koj. Yog koj muaj cov kab thej li no nyob ntawm koj lub neej los yog nyob ntawm koj txhais tes, ntaus nqe tias koj lub neej yeej muaj tib neeg pab koj lawm, tsis txhob txhawj. Tsis tas li ntawd, tseem tshuav tej txoj xws li hais tias zoo nkaus ib txoj kab thej ncau ntawm koj txoj kab thej neej los li no, li no. Txoj no yog ib txoj peb cov uas phooj ywg sawv daws nej soj qab taug lw kuv, txoj no yog txoj nej pheej nug tias yus puas muaj tej tub tej ntxhais hlub yus vam puas tau, hnub twg hlub tub hlub los ntxhais hlub tej ntawd yom. Ces yog thaum nej nug txog qhov no kuv kuj tsis teb detail tias tus tub hlub los tus ntxhais hlub, rau qhov tias me tub me nyuam ces yus mam li, lawv hlub koj ib ntus ib ntus lawv tsis hlub los nyob ntawm yus tus ua niam ua txiv thiab ces thiaj qhia tau tias koj muaj ib tug me nyuam hlub koj. Txoj liab liab kuv tab tom kos na, nws hlub koj vim tias nws ncau ntawm koj lub neej los, nws hlub koj ib sim neej li tej ntawd. Ces koj muaj tej txoj kab thej zoo no txiav no thiab ces nws qhia tau hais tias nws yog tus yuav tsim vaj tsim tsev los yog nws yog tus yuav ua rau koj muaj chaw nyob chaw sov rau lub neej yav laus. Ces thiaj li qhia no rau peb cov phooj ywg sawv daws uas nej soj qab taug lw saib hais tias yog ua neej no ua li kuv hais puas tas ntawd, ua neej yog hais tias zoo nkaus yuav cav yuav tuaj nceb tsis txog tsau nram kwj ha, ntaus nqe tau tias yog koj saum roob los koj nyob saum tej qhov toj roob hauv pes qhuav qhuav los daim teb nyuam qhuav hlawv tag, tej zaum kuj tuaj nceb tab sis nws yog nceb txhais xwb, nceb me me xwb. Tab sis yav cav ntawd yog koj coj mus tsau nram kwj ha lawm tej zaum nws yuav tuaj lwm yam nceb ntawm ib tsob ntoo los ib yam ntoo ntawd. Nws qhia tau tias yog koj muaj kev pab no ntau yam no tej zaum nws kuj yuav pab rau koj ntau dua xws li hais tias yog koj muaj tib neeg pab ob peb yam na, kuv muab hais dua tias ob peb yam pab na, pab ob peb yam pab koj na. Pab li cas thiab? Muaj hais tias niam txiv yus kev txij nkawm ntawm yus tus kheej pab yus nkaus txoj liab liab no. Yus muaj dab qhuas pov hwm tsom kwm los yog muaj Vajtswv Yawm Saub tsom kwm koj, muaj me tub me nyuam hlub koj, ho tseem muaj tej yam ib vuag dua nkaus li ib txhia tib neeg coj kev cai qub lawv ntseeg hais tias muaj vam, muaj hauj sam, muaj tej lub tej tug tswv teb tswv chaw tej tog vaj tog kev ntawm tej yus mus thov raug pab yus, ces koj tau cov kev pab no. Muaj tej laus tseg kauv tes kauv taw rau yus, tsis tas li muaj tus muab hauj lwm rau yus ua nrhiav nyiaj yooj yim zoo li ob sab no kiag. Tsis tas li muaj cov yau pab txhawb nqa koj, koj tias koj tus hlob hais lus lawv mloog. Tsis tas li muaj cov hlob cov niam txiv rub koj tes. Tsis tas li muaj kev pleev kev yig xws li cov hlub cov tshua pab koj. Zoo nkaus li cov tes kuv kos, nej muaj cov tes ib tam sim no cov kab teg no ces ntaus nqe tau tias muaj tib neeg pab yus zoo kawg nkaus lawm. Yog hais tias koj muaj kab teg li kuv twb qhia los tas li no lawm no ces kuv xav tias tus neeg ntawd nws txawm muaj kev nyuaj npaum li cas los yeej tsis nyuaj heev, los yog hais tias ua li hais ntawd yeej mloog nkaus tsis nyuaj, ua neej ib vuag dua twb laus lawm, tsis xav laus li. Lub neej no tseem tshua tus ub tus no no tej ntawd yom. Nws yog txoj kev tias muaj tib neeg pab rub tes, tib neeg pab txhawb nqa thiab muaj tib neeg pab coj kev taw hauv kev los muaj tib neeg nrog nraim ib sab tuav tes rawv ua ke. Yog kev pab nws yog tias ib tug pab txhawb nram pob tw tuaj xwb es tsis muaj ib tug rub tes ces yeej mus tsis tau thiab. Yog li ntawd thiaj pheej muab hais hais tias yog kev pab no mas yuav tsum tau pab ntaus me ntsis los yog pab kom cuag ncua los yog pab kom uas nws mus txog ib qeb no ces ntaus nqe tias yuav tsum muaj tus los rub koj tes thiab, yuav tsum muaj tus los rub koj tes, xws li yuav tsum muaj tus los txhawb koj pob tw, los txhawb koj nrab qaum, tiag koj nrab qaum zoo nkaus peb pheej muaj hais yuav muaj tus niam tsev zoo tiag nrab qaum zoo li cas kuv coj peb mus saib hais tias tus txiv tsev zoo li cas thiaj coj tau koj mus tau ib qeb siab los qeb dav. Yog hais tias koj muaj ib txoj kab teg los dav tsawv li no, es muaj txoj kab teg sawv tes koos li no na, ob sab kuv ua ob sab kom nej pom ob hom tes kiag. Ces muaj ib txoj nws yeej tshwm sim los nrog li no nyob nraim li no los mus xaus los yog li cas kuj xij na. Txoj no mas yog tus tib neeg ntawd yog hmoov zoo tshaj plaws li, rau qhov tias lub sij hawm thaum nws yug kiag los yeej muaj tus pab yus. Txoj no mas nws tsis yog txoj lub ntawd, muaj txoj lub no thiab thiaj nkag siab tau. Muaj txoj no. Yus tias muaj ib txoj ntsuab no mas txoj ntsuab no txoj pab na, yog no txoj ntsuab pab. Txoj ntsuab no txoj pab, pab li cas txoj no mas yog ib txoj tias niam txiv, koj yug los tau niam txiv zoo, muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj suab muaj npe pab koj thaum pib txog thaum xaus. Thiaj qhia tau hais tias koj lub neej tsis txom nyem kiag li, txawm zoo li cas los xij, koj yeej nrog niam thiab nrog txiv nyob los lawv yeej muab lub sij hawm caij nyoog ywg los tshwm sim zoo rau koj lawm ces koj yeej tau ib qho zoo zoo rau koj lub neej lawm no na yom. Ces nws qhia tau li ntawd. Yog hais tias koj muaj cov kab teg li kuv hais no no ces yeej zoo lawm. Nco ntsoov tias txoj ntsuab li no nrog nraim yus, txoj ntsuab no yog yus tub tsis teb raug yus tau zoo lawm. Cov ntsuab cov pab na, pab kiag na, pab ntawm paus ti ntawm ntsis na, pab txhua yam txhua tsav, loj me plaub ntug dab tsi los lawv xaiv, lawv roos los lawv thaiv, lawv roos kiag yus tag nrho li, kev noj kev haus roos tag nrho nrog nraim yus tej ntawd na. Cov no no mas yeej hmoov zoo lawm. Tsis tas li yog tseem muaj ib txoj kab teg los kiag li no thiab, txoj no kuj yog pab thiab. Nyiaj txiag los kuj los ntawm tias yus lub neej chiv keeb los pab, rau qhov tias cov no pab na, pab yus na, pab kawg nkaus, nyiaj txiag los pab kawg nkaus. Yog tib neeg zoo no lawm txhais tias tsis tas li txoj kab teg no yog tias nws tseem yog ib txoj kab teg zoo tsawv los li no thiab no ces ntaus nqe tias muaj hom phiaj ub no ntau yam kev hlub kev tshua hmov pab dab tsi tej ntawd na. Cov no yog cov tib neeg yog yug los muaj cov kab teg no ces yeej yog lav kim tshooj di hmoov zoo kawg nkaus li lawm hais tias yus niam yus txiv yug rau yus rau lub sij hawm zoo na, ces yus thiaj muaj kev pab txhawb nqa thaum yus yug los lawm ib sim neej xam tsis pom kev txom nyem los yeej tsis paub txog qhov txom nyem ntawd tias zoo li cas li. Hnov luag tej tias txom nyem, yus tsis tau txom nyem dua, yus tsuas paub tias yus mas yeej tsis paub txog tej ntawd li no. Yog nej muaj cov kab teg zoo li no ces yog ib qho hmoov zoo kawg nkaus lawm. Tsis tas li qee tus muaj txoj saum no thaum niam txiv tseem nrhiav tus txij nkawm zoo rau yus thiab. Ces zoo ntawd na ces nej thiaj yog ib tug tib neeg uas tau hmoov zoo na, ces muaj cov kab teg zoo li no muaj tus pab yom. Yog hais tias Cov kab thej li no es tshwm sim los nej ntsia yeej zoo no lawm no ces tus tib neeg yuav txom nyem muaj ob yam xwb. Ib yam ntawd yog tias muaj accident rau hauv yus neej tej yam tsuaj tshuam xws li yus tsis paub. Qhov ob tuaj ces tej zaum niam txiv lawv muaj tej yam tshwm sim lawv neej yus tsis paub, rau qhov tias yus muaj tej yam zoo tias yus twb hmoov zoo kawg tab sis mas tseem tshuav tej yam yus xav tsis txog thiab. Hmoov zoo hnub tsis zoo, hnub zoo hmoov tsis zoo no kuj yog ib qho sij hawm tsis zoo rau yus. Koj hmoov zoo kawg nkaus tab sis koj tsis ua koj tsis tau, koj hmoov zoo kawg nkaus tab sis koj tsis npaj koj thiaj tsis muaj. Yog tias tseem tshuav ib txog tias koj muaj ib txog es nws khiav ncaj qha li no los tom no los tshab plaws rau tim no thiab. Ntaus nqe tau tias koj niam koj txiv lawv yeej pab koj, yeej muaj lag luam business rau koj thiab. Yog tseem ncau kiag ib txog ntawm lub neej mus rau saum no thiab, nws qhia tau tias nej yeej yog tib neeg 100% zoo lawm, xws li muaj lag luam, muaj suab npe, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tib neeg pab, xws li yus tus kheej poj niam pab, muaj kev hlub txog qhov li raws li npau suav, lub hlwb yog tib neeg tau kev kawm ntse ntsuav. Tsis tas li, nws tseem muaj tus tsom kwm thiab. Yog tias muaj ib txog zoo nkaus li txoj uas liab liab kuv yuav kos no, me me los phim los yog los li no thiab no ces yim huab zoo thiab, qhia tau hais tias tej zaum koj lam tau los mus rub mus kos los yog mus yuav leb Power Ball los yuav leb lottery, yuav leb dab tsi kuj xij los lam tau raug tej teg leb thiab. Nws thiaj qhia tau tias ib tug tib neeg twg yuav hmoov zoo npaum li no mas muaj tsawg tsawg leej xwb tab sis yeej muaj thiab tsis yog tsis muaj. Tsis yog tias tsis muaj no, yeej muaj thiab na, tab sis mas nws kuj tsawg kawg nkaus li thiab no yom. Ces thiaj muab coj los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias nej leej twg muaj kab teg zoo li no lawm, yeej ntaus nqe tau tias nej lub neej mus rau ib qeb zoo lawm. Yog thaum yus zoo ntawd lawm yus yuav li cas thiaj nyob tau ntev yus? Qhov ntawd yog koj tsum tau mus saib tias koj cov saw tes no nws puas muaj tsawg txoj thiab. Yog tias koj muaj neej zoo tag nrho es koj muaj saw tes peb txog lawm, los yog tej tug nws muaj txog plaub txog lawm, ces nws yuav qhia tau tias zoo lawm heev heev lawm. Tab sis koj saib koj txoj kab teg lub neej los tias nws puas los tshuam li no kiag, los qee leej nws tseem xav maj los tshuam li no thiab, muaj cuab kav los muaj peev xwm los li no thiab no na yom. Ces qhov no kuj saib nws tej txoj me me thaum los nram saw tes mas tej txoj me me lawm xwb na, yog nej saib mas saib zoo qhov ntawd na. Yog tias koj muaj kab teg los li no es los tshuam cov no ces ntaus nqe tau tias yus muaj noj muaj haus, yus tsis muaj nkeeg, yus muaj nyiaj muaj txiaj, yus muaj suab muaj npe. Nws yuav qhia tau tias koj muaj txhua yam ntiaj teb tib neeg ntshaw lawm. Ces li thiaj li ua li kuv hais thaum thawj ntawd hais tias yog tias yav cav no tsis coj mus tsau nram kwj ha ntshe yeej tsis muaj hnub yuav tawg paj txi txiv, los yog tias yeej tsis muaj hnub uas yuav nceb yuav tuaj tau ntau yam npaum li no. Zoo nkaus nej mus ntov hav zoov kiag xwb muaj ib co nceb tawm rau lub caij ntuj uas nej muab hlawv teb tas nrho yog nceb txhais, tab sis ntuj nag mam tuaj ib co nceb, rov qab tawm ntuj no mam tuaj ib co nceb, tab sis lub caij tam sim no nej muab yav cav ntawd coj mus tsau nram kwj ha thiaj li nej tau noj nceb ntau yam dua na. Ces thiaj hais mus hais los li no es vam thiab cia siab tias peb sawv daws ua neeg nyob, kuv yuav qhia cov kab teg tseem ceeb rau peb, xws li kab teg txawv teb chaws, kab teg muaj noj muaj haus, kab teg muaj mob muaj nkeeg, kab teg hnub no yog kab teg txhawb, kab teg nqa, kab teg tshuav ib qho hais rau qhov no hais txog kab teg. Muaj txog kab teg yog ob tug tib neeg muaj suab muaj npe, es ua tus nab loob, ua ib tug hais kwv txhiaj, ib tug yuav xav kom nrov no tsum zoo li cas thiab no na yom. Yog ntawd kuv muab kos no kom peb paub hais tias yuav nrov zoo cas thiaj nrov no na yom. Koj yuav tsum muaj txoj kab teg pab saum no na, txoj kab teg pab saum no, txoj saum no, txoj kab teg pab saum no na, txoj pab no yog txoj ua koj nrov na. Txoj no yog txoj yuav mus, tab sis koj yuav tsum muaj ib txoj kab teg los cas kuj xij, nws los zoo zoo, kuv muab piv tias los nce rau lub ntiv tes rau qab no thiab no na. Ntiv tes coj nplhaib no thiab no, sorry, ntiv tes coj nplhaib thiab na, thiaj li qhia tau hais tias koj yuav muaj suab muaj npe nkaus lub hnub koj thiaj nyob tau ntev. Tab sis thaum muaj txoj no lawm, yog koj ib tug nab loob, nug tib neeg hais kwv txhiaj, koj yuav cas koj thiaj nrov dua no thiab, los yog koj ib tug tib neeg tub kawm koj cas koj thiaj nrov no thiab. Yog tub kawm saib lub hlwb, kawm lub hlwb no zoo li cas, yog tub lag luam saib kev nyiaj txiag zoo li cas, phim rau txoj uas kuv hais tias muaj txoj kab teg uas pab saum no, txoj uas nws cover kiag yus cov taub teg uas suab npe nyiaj txiag thiab kab teg kev hlub lag luam huv si. Yog koj muaj cov no txhua nrho ces ntaus nqe tus tib neeg ntawd, yog koj mus ua dab tsi txawm zoo li cas no los koj yeej muaj qhov tau ntau dua lwm tus los yog koj yeej muaj qhov tau ib leeg nyob ntev. Ib txhia lawv hu nkauj nyob tsis ntev vim yog tias lawv tsis muaj cov kab teg no ntau los zoo zoo ntawd pov hwm na. Yog tus koj muaj kab teg ntau ntau pov hwm, hais txog pov hwm tsom kwm kev pab rau koj lawm, kuv xav tias tej zaum cov ntawd nws twb laus nkoos los. Yog koj muaj txoj kab teg hlub zoo, koj muaj txoj kab teg kev hlub zoo thiab koj muaj txoj no, koj cov ua dab tsi na, koj yeej tau tas na. Muab piv kiag tias tau tas li. Muab sawv tes qhov no tau tag nrho vim cas koj tau nyiaj, koj tau suab npe, koj tau lag luam. Tab sis yog txoj no tshuam kiag no koj tau poj niam los yog koj tau txij nkawm muaj nyiaj nplua nuj phim koj thiab. Yog koj tau txoj no thiab niam txiv muaj nyiaj nplua nuj thiab. Peb ua neeg nyob leej twg kuj xav tau qhov no tab sis ua mus tsis tau. Yog thaum koj tias koj xav ib qho ua kuv yuav ua khwv noj khwv haus txoj no na, muaj suab npe txoj no na, ua lag luam txoj no na, qhia zoo npaum no na, no na yom. Tes kab teg qhia tau tab sis me me ib txhia tus tu ncab tu ncua nws kuj ntaus nqe tias koj lub neej tu ncab tu ncua. Txog kab teg du lug muaj zog kawg nkaus los saud nws kuj ntaus nqe tias koj lub neej muaj teeb meem thiab los tsawg kawg nkaus. Thiaj muab coj los qhia no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws. Es peb cov kab teg muaj ntau ntau yam tab sis mas kuv yuav muab coj los ib qho zus coj los, ces kuv vam hais tias tej zaum yog kuv qhia ib ntus ces kuv yuav mus rau detail rau peb cov kab teg ntau ntau txoj, ces kuv yuav qhia kom tas li 20 los yog 30 txoj tseem ceeb lawm. Cov uas muaj ob peb tug kws xib hwb lawv kuj muaj nyias cov kab teg, nyias muaj nyias lub uas hom phiaj saib txawv los nyias muaj nyias tej yam txawv me ntsis tab sis mas nws kuj tsis txawv ntau, txawv li cas no los tau saib ob peb yam thiab thiaj yog tsis tias kab teg pab ib txoj xwb txawm pab tau koj ua neej zoo ua neej tau los yog ua neej mus nto ntsis, nws yuav tsum nij ntau yam pab, nws muaj ntau yam thiaj pab tau na. Ces qhov ntawd yog qhov kuv thiaj hais tias yog peb yuav saib kab teg pab ces tau saib ntawd tseem tshuav kab teg ntau yam nyob rau txhais tes, yus tib neeg txhais tes no. Kuv yuav muab kos ib qho zuj zus no kom ib hnub twg nej paub tag nrho na. Ho yog kuv yuav kos tag nrho 20, 30, 40 txoj kab teg nws yuav qhia tau, ces yuav nyuaj na. Peb twb kawm kawm los lawm ntau tab sis peb tsis tau kawm mus tob ces kuv yuav qhia tob zuj zus na. Ces vam thiab cia siab tias nej sawv daws nej soj qab taug lw kuv tej zaum ib hnub tom ntej nej yuav paub kab teg thiab ces thaum ntawd koj paub lawm ces tej zaum kuj yog ib qho hom phiaj kuv xav kom sawv daws paub. Yog qhov tias tsis paub tias nyob ib rooj ntuj ib rooj teb los yog lub ntuj dav dav no tab sis mas sawv daws tseem mus los sib cuag tau yooj yim rau kev nyob hauv YouTube, Facebook no na. Ces vam thiab cia siab tias hnub no nej sawv daws kuj tseem noj qab nyob zoo thiab. Yog tias nej muaj tej txoj kab teg dab tsi nej xav paub los nej hais tuaj kuv mam li ho muab coj saib coj los qhia rau nej dua hais tias zoo li ntawd yog dab tsi. Tshuav ntau ntau kab teg ib txhia mas sib chab sib chaw li no yog dab tsi, kab teg ntau tas tas li, tsis paub li no na yom. Tab sis nej ntsia zoo lawm tej zaum lawv kuj muaj nws chaw mus chaw los thiab. Tseem tshuav kab teg vam meej tias koj lub neej yuav vam meej tau cas, koj tshuav kab teg tias yuav ua cas thiaj zoo, tej ntawd ntau yam na. Txawm li cas los kuj xij, peb sib ntsib li no peb mam sib ntsib dua nyob rau tag kis lwm hnub los yog lwm yam kab teg. Nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua.